Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái aijja onorár hóbor ibár mazé Trumpor asóli ciyára, Trumpor asóliyot, Folostini manúcor babote ki asóliyot Trumpor dilor bútore asé dé, yíanoré aijja riportá sailé buzí faribá, fura sób hámaká sai aró Iranor babote dé, Gázar babote dhoóñr riport ókkol asé bái, iíno saiyó. Toi bái, onorá boóut hóbor fúinno táibo Folostinor manúcor babote ziín Gázat asé. Trumpor torfóttu hoiyé dé Folostini manúic Gázar mazé zuún asé, úunoré nelaiyóre Jordánot yátoba Ijipot dé Jordánot nelaijjúm, yá baade Gázare sáf goríyum, sáf gorí baade ítararé amottu wafes aní tarár gór bari tará thík gorí taráre diyum. Eén hoiyóre Trumpor torfóttu hoiyé, muúntu Gázar manúic zuún asé úun nelai félaibar hotá hoiyé. Baáre nelai félai Gázare thík goittó. Amerikar Trumpottu eto kettali nóiyo, Gázare thík gorá foredde, buzó né báiye? Toi onorá yá Folostini maincé ki hoiyé sai yíanor babote? Trumpe ziyán hoiyé nelai félaibar babote, yíanor babote Folostini maincé ki hoiyé sai báiye? Toi báiyain, Folostini manúic ókkolor torfóttun rijekt goijjé. Trumpe ze onorá riport só, Trumpe ze plan goijjé Gázare ki goríbolla buli, sáf goríbolla buli, manúic ókkolore baár gorí dibolla ze plan án goijjé, añára Folostini manúic ókkole yíanoré rijekt gorí, mani Gázar maincé hoódde añára bilkúl nilto nosái. Bas. Ar Gázar maincóttu eto nilibólla buli aijjó laitó buli 45 házaror uore lóti manúic zuún moijjé, ún nomoríbar agottú nili faittó báiyain. Ó ki no? Aijja Trumpottu kóla eén aijjó yíanoré sáf gorí banibólla buli báiyain, buzó né? Yían óilde bekkín nothonki. Toi Folostini manúic ókkolottu rijekt goijjé yíanoré, plan yíanoré. Toi yá baade Jordánottu dé Ijipottu ki hoiyé yíano sai báiyain. Ítarar decór mazé loizaibó hoil. Toi tarár torfóttu juab ekkán hámaká dibó, tará ki diyé sai. Toi báiyain, onoráre foóila cúruttún Ijipottu ziyán hoiyé yíanoré hoiyúm. Toi báiyain, onorá Ijipor riporttán só, onorá zibá dekó dhákottú nái, ibá óilde Ijipor Prime Minister ehón. Toi Ijipor torfóttu bóle báiyain announce goijjé dé, añára honóttu ki nogoijjúm, accept nogoijjúm Folostini manúic ókkolore ziyán transfer goríbo hoór añárar decór mazé, yían añára honóttu ki nogoijjúm, accept nogoijjúm. Añára mani honótte accept nogoijjúm yíanoré. Toi eén kiyólla hoór, onorá ekkán hoi faro. Toi Folostinor refugee ókkol Siriyar mazé asé, endilla hoiyóre Siriyar mazé golai diyé dé asé. Siriyar mazé ei Folostini manúic ókkol asé foijjonto refugee báiyain. Ín amottu wafes Folostinor mazé asé aái no fare. Toi ítara tó sugé deikké, Jordane deikké, Ijipó deikké, Folostini manúic refugee ókkol ziín Siriyar mazé goillé dé asé, endilla hoiyóre mani añára yían sáf goríyum, mani le zaga yían thík goijjúm, tuáñra ó zaga join hoi yar age ziín goijjíl refugee banai dil, Siriyar mazé Folostinor manúic ín asé refugee Siriyat. Toi sugé dekédde no né. Ín Trump duniyai mani maincé ki hoó, mani goijjá hamor abar goríbolla kucíc goré, fura duniyai zani baade yó, Amerikar edde Israelor asóliyot zani baade yó, abar noiya noiya ham ókkol cúru gorédde Amerikattú báiyain. Toi báiyain, ehón onorá ziyán sai yían óilde Ijipor. Toi yíanor babote hámaká Jordánottu dibo hoiyé, séppa Jordánottu kissú juab diya aibó. Toi báiyain, onorá só Jordánor torfóttu ki hoiyé ei yíanor babote. Toi báiyain, Jordánor zibá ki asé, foreign minister asé, íbar torfóttu hoiyé dé, toi añára ki gorí, rijekt gorí en hoiyé ítarattú no. Jordaniyo rijekt goré ziín settlement ókkol goríbo hoiyé Folostinor manúic ókkol. Buzó né báiyain? Toi ínoré añára ki gorí, rijekt gorí ziín US president e clean giya goríbo hoór, sáf goríbo hoór Gázare, añáráre resettlement goríyoré, toi añára yíanoré rijekt gorí en hoiyóre, toi ítara yó hoiyé. Jordánor torfóttu mani rijekt goijjé, Folostini manúicottú rijekt goijjé yíanoré, Trumpe ziyán hoiyé yíanoré, Ijipottu rijekt goijjé, onorá tin mikká riport onoráre hoiyé. Toi báiyain, ínor babote Hamasor torfóttu ki hoiyé yían saibá. Toi Hamasor torfóttu tó hámaká honó ekkán jinis juab diya aibó. Toi báiyain, Hamasor zibá dhoóñr commander asé, baáror ham goré dé asé, Kotoror, íbar torfóttu hoiyé dé, Trumpe ziyán hoiyé yíanor mani óilde, zera Trumpe ziyán hoiyé manúic ókkolore sáf goríbo hoór, yían óilde Folostinor Gázare sáf goríbo hoór, yían óilde yíanor Trumpor idea óilde Folostinor Gázar górbari ziín báñgi giyé íinoré sáf gorano, Folostinor manúic ókkolore sáf goríbolla buli kucíc gorédde en hoiyóre íbar torfóttun hoiyé. Toi yían asól diyot yían báiyain. Asóliyot óilde yían nelai faille mottor ekkán ekkán bána diyére manúic ún wafes noni zaibó. Folostinor mazé Gázar mazé gólito nodibó báiyain bilkúl. Toi íbar torfóttun yían hoiyé íbar, toi Trumpor asól idea óilde, asól main óilde, mani Folostini manúic ókkolore sáf gorá. Folostinor Gázar ze féñza asé ín sáf gorá no, manúic sáf gorá en hoiyé íbar torfóttu hoiyé. Toi báiyain, Gázar mazé zibá Israelor torfóttu agreement goijjé Hamas loiyóre, íba bilkúl báñgi félaiyé. Toi báñgi félai de yián keéngori ót faiyum hoilé onorá só riportor mazé hoódde. Israelor torfóttu hámla gorónor zoriya aijja bóle báiyain duizon manúic mara giyé. Duizon mara giyé, háñt zon lóti gáil óiye Israelor torfóttu aijjó hámla goijjé dé e hámlar mazé. Toi íba yián endilla agreement báñgi félar, Israelor torfóttu bar bar báñgir, Hamasor torfóttu aicó hámla no gorér, tarár uore kiyólla agreement ore maner. Toi íba yián onora duizon manúic moijjé gáil ói giyói, toi ítarar babote onora ekká muntú ziyán dira detail, yián óilde hóbor, yiánor detail, onora yiáno fori sailé aró buzi faribá báiyain. Toi aró ekkán sai. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr hóbor báiyain. Toi Hamasor torfóttu ziín giya dóri felailde manúic asé, onora dekór, eçé uggúa búro sóbir bútore uggúa onora maiyafua zibá dekóra. Toi ibá Amerikattú de Israelottú kiyólla kimoti óiye hoi no fari báiyain. Hamasor torfóttu ar bar bar fusár gorédde Amerika de Israele, e maiyafua ibá zinda asé né? Maiyafua ibá zinda tákile ibár bidiyo de añárar sóbi de añárar dahá maiyafua zinda asé de yián. Toi Hamasor uore endilla gorí pressure ókkol banaiyé, mane Hamasor uore endilla pressure banaiyé de Amerika de Israele, Hamasor torfóttu last ottu maiyafua ibár sóbi diya foijjé Israelor de Amerikare. Ói maiyafua ibá zinda asé en gorí ibár bidiyo diya foijjé. Toi onora maiyafua ibá kiyólla endilla kimoti óiye tarálla yián honikka hoi no fare. Toi Hamasor torfóttu hoódde maiyafua ibáre añára aiyédde sátta mazé eri diyum, mane zibá céc, mane zibá onoráre hoilam dó, mane fura tin zon eri diyé, bade sair zon eri diyé, yá bade abar zibá eri dibar thaim aibó, aiyédde sátta mazé thaim aibó, mazé maiyafua ibáre eri diyum, en hoiyé Hamasor torfóttun, en hoiyé, kintu ibáre agottú lóti ibár sóbi de bidiyo Israelor de Amerikare diya foijjé, zinda asé né nái yián saibolla buli. Toi edukkún bútore ibáre kiyólla engorí tará kimoti buijjé Amerika de Israel yián honikka buzí no fare aiccé bái. Toi báiyain, e hálot iín dekíyore Israelor torfóttu abar hámla gorédde iín dekíyore báiyain Hótir torfóttu Israelore dóñk diyé. Toi báiyain, onora report só, toi Hótir torfóttu Israelore hoódde, mane tui zodi abar Israele zodi se abar zodi golti goijjé dé óile, mane Gazar uore abar zodi Israelor torfóttu hámla gorédde óile Gazar maincór ziyán biccác asé, ziyán mane kúci asé, yiánore zodi abar báñgi dé óile, toi añára yó hámla lattát abar goijjúm entú lóti en hoiyóre. Toi ziín Yomanor Hóti asé, tarár torfóttu domki diyé zobordos báiyain Israelore. Toi báiyain asóle diya to foribó hámaká, tará zibá agreement asé ibá báñgi félar giyar torfóttun. Onora to hoi faro, Israelor torfóttu báñgi de, onora foila report hoiyé, duizon manúic mara giyé, háñt zon lóti gáil gora giyé, zedé bútore gura fuain ó asé báiyain ére bútore. Toi báiyain, onora to hoi faro, Trump aái baade Iranottú aró dhor beci ói giyé goi kiyólla. Israelottú bol óiye, Trump aiyónor zoriya Israelore óite fare hámla goríbolla buli ailót di fare. Toi Trump kurusit 20 tarikká boibar agottú lóti Iranor mazé training ókkol soler, dhoóñr dhoóñr dheil ókkol goré doriyar mazé, fúanar mazé. Toi báiyain, doriyar mazé dheil goré dé endilla uggúa bidiyo onorar muúntu aññí loi aiccí. Toi onora bidiyo gán furu saf saiba, ibá óilde last bidiyo, hámaká furu saf saiba, ibá óilde Iranor mazé training dedde lorair Iranor military ókkole. Toi training dedde beci deri ór, gura mac furar goi báiyain. Kiyólla dhor ói giyé tará, toi tará 20,000 lóti asé bóle fous eçé. Ekku fúañti. Toi báiyain, aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Toi báiyain, buzí faijjó buli acá gorír onorá yó. Aññí cúndor gorí hoibolla buli furafuri kucíc goijjí yó. Sar, yá yó gorír báiyain, sar mottún aró gorim, onorá aró cúndor gorí buzíbolla buli. Toi báiyain, onorá hámica support gorí zaiba, yá yó support goródde dahá zar onorá, toi sar mottún aró goríba. Toi báiyain, subscribe no goródde báiyain, hámaká subscribe gorí, share gorí, support gorí hámaká zaiba báiyain. Toi incállah aññí yó furafuri acá así cúndor gorí goríbolla. Toi aññí eddúr acá gorí de báiyain, onorá Rohingya báiyain hísabe añáre hámaká support gorí zaiba de, añára furafuri aññí acá gorí kiyólla, aññí Rohingya bái, onorá fúnodde Rohingya báiyain de tolla Rohingya language ot hoidde yíanolla buli báiyain. Ar honnan language ot banaidde no báiyain.